Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kalumba naumva ekikongo Kalumba mwereka nalira Kalumba mwereka nalira abantu abo tabakwata oluse tabakwata oluse abantu abo tabakwata oluse ndatontonkanya nti anfa ilya ine time bafwaire okunjipa limbi abanange balishana balecula. I thank God ndi nomweyo Kalumba tulecula mwati tulecula tabakwata oluse abantu aba mwandi tabakwata oluse chilekalifya serious chilekalifya chilekalifya mwandi lyemamo voice note chilekalifya mwandi mbaleso amaka yonse akola tisunga waletisunga enshita yonse nga twaisha tuleposa enshita yesu ffe tetwakekatemu eminwe tetupange na mistake tetupange mistake mwandi tabakwata oluse bakadde okulatukonga filya mung'anda bakwingirira okulagira washing basket imagine mufyakufwala badi leero twasamuneka babula amaano kirekalifya kirekalifya mwandi ndesa tukoselesha ife konsoko muli ba youth ba women abafyashi besu lesa mikoseleshe. You don't do that to the clergy, because the president is the last man in the line of defense, and he was supposed to be speaking last on all issues. Let the president come out last. Sometimes we don't even expect the president to talk, because the president balikwata abakubalandira bengi nomba ba UPND na basebanye office ya ba president, because ba president tabakwete uwakubafwa ba president naba barekeresha ba hope. That's why ba president balesangira mu midfield balefuwa kwati bapange fintu fiwame elo bashe chipanda na chisuka. Okay, bashe chipanda na chisuka baleposera mu bola. So now ili bola yakwe bati Zambians, this is the president, which is not necessary. Ba president nenga na alini mwewo aba abantu nga nimba pepeka ukwambira fe ku secretariat, province, district na ma constituencies, because they are not helping this man. They are not helping him at all. Baopunilisa mwamfwile kwati kuliko mobilization yaba UPND uku, kuliko mobilization yaba UPND uku Copper Belt, Central Province, kuisa kumwamfwileko chakuli ko twamfwile fe ni apa ba Secretary General baile ku muchinga mukuchita inspect CDF. I said, oh, number CDF yaba political, CDF yaba political, because of baile mukuchita ba Secretary General ku muchinga insto yabo insto yabo ni mobilization. Number president tabakwete abantu abakubavu dimodi moinendalira nokulira ati kwali omuntu kumulekeresha so sure kulekeresha omuntu fyo kuba feka omuntu eka. State House is quiet, tapali ya former president. The ministers are quiet, the structures are quiet. Tapali uleafwa ba president. Limbi ba UPND bamwene kwati nga bawina bakesa mukulongama ukwasaki, bakaya bakalasenda fye indalama somewhere. Takwaba indalama ba Hope mu Zambia shakusenda. Kubomba. Nomba ba president nabo bashabeka. I sympathize with the man. I sympathize with him because he's trying. Look, the trips he has undertaken so far. 30 something trips. Okay? There is no one to explain to us the benefit of those trips. No one. Not even the Minister of Foreign Affairs. Ba president chabene baenda, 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 baisa press briefing. Ba president mwaba mweka, tamwaba mweka, mwalikwata bakumilandirako. Nga nali ni nebo ya nga nabomfwa bwino sana ba But president. then, Mr. Osama, are you being fair when you say there's no one to explain? Because I believe each time the president is traveling, we are told where he's going and the reason why he's going where he's going. But the That information is always the available to issue us. Of the president movement, it has been the issue of discussion in the public because the people are saying there's no benefit. So we want to see president's people to explain to us. No, awe ifi mwebe na Zambian. So ifi mwebe na Zambian. So ifi mwebe ukumyeba ba Hope ba president nga balefumapo. No kupela abantu ma benefits ya filye fintu bali ba president. Nafipusana. Because president is a public figure. But again, Mr. Lusamba, looking at where you are right now in terms of Zambian politics and where you're coming from and just the knowledge that you have acquired right now, don't you think you are equally in a position to explain to the Zambian people to say, "Listen, these are the type of petty politics that we should not be engaging in because some of these trips are important because of A, B, C, D"? And maybe if you feel like a trip is not important, you can simply point out reasons as to why you feel it's not important. Ofa tuchita ife ba Hope. Ofa tuchita. Okay? Nangula batwika taula, ife batwika taula, batwika taula. But we explain to people. Oh, if ifintu ife filingire okubomba government. Nomba inenga nali mubi nichingabebera ba president ati balibeka. Because kabila mu politics twalichinja te ma politics ya kukondema fyawe, ma politics ya kufwaya ichalo cha wina. Ba president in its current form teti basi deliver to the expectation of the people. Why? Is alone. Tabakwita bakumwafa na bola afika lusha bwali olwaleingisha pakuingisha ni teamwork. Bafwire bamupela kulifwire, bafwire ba defender na goalkeeper akwata mulaya akwita yakwikata. Yeah, but well, he has a whole team. You think he's not Tell working me, with the tell right me, people? Tell me umuntu ulanda mu UPND baliamba nokupeela omunandi Kawana okulalanda ushilingile okulanda pama politics. Kawana nawo tapali abamwe batulana pama politics, amona fye ati kwena ili timu n'abamwedi yamakula lekeni nje sheko okwafwako kateka nombe. Kawana ishiwi lyakwe linono sana, lishiwi lyakwa bebi, eshiwi lyakwa bebi. He's just a director somewhere. So Kawana okusa about economics, about politics is too much for him. He may be injured in the process because politics are for politicians. System is for technocrats. So if you expose a person like Kawana in the political fraternity, he'll be bruised. He'll be bruised and he'll start complaining. So the voice mu UPND tamuli. Tell me ama ministers apa. Ofu balefwaira nokubapoka ama VX chachini ba president panto tapali ofu balechita abantu abo ama ministers nisho mweneni kusema mwenapo minister pano pa OTFM nga tapeshilefe chipoka omunandi wa kuchingola nga teshilepo pano nichitapali wingesa. Okay, tapali wingesa. Minister wandi wa Copper Belt afilwa fye nokuya mukumona enfumu, ukufilwa okuya mukupempula enfumu ero mulera nate ba president bale bafa. Minister wandi waku mines alifilwa okulondolwela abantu pali KCM. Na mupani. All right, Elo Mr. nomba nga bali na ba president, elo balifo kwifipanga kwati bali forest ba president. Timu lyenu ili mwakwata nga tamulemona litimu ili alamipaisha itimu nga taliletera pamo kulusa bola. So nga balusa ba president, mwikalanda nokwenda ati ama Zambians tabamitemenwe, pantu ifintu ifilechitika tapali ulemyafwa, tapali ulecita explain ifintu ku bantu. So ama Zambians nabalanda ati ili timu ili kuya bebele, because ba president lelo baopo ba president lelo nga balefa okuchinja timu, pantu nabeshiba ama weaknesses yali mu timu myabo, kuti balichinja ili timu lyonse, because it's full of useless people. They are not helping the president. And teti mukani okwafa omuntu umunenu alwisha, alwisha, alwisha lulya. Nomba mulingile okusekesha abantu, elo nomba mwamuleka eka kwena ba president mwali babwino. All right, Mr. Lusamba, I'll just ask that we will have to move on to the next item. We have. Pamunta teti ntemwe chipani okupera baimwe mujama jakazi. It's better no mipera instrument, it's better iche chakakonkanyepo ife fyene fye mubepere fye. Teti ntemwe okupera echipani baimwe mujama jakazi, teti fye nangufe panono ichipani chifwire chaya na ba True Greens. So mulande tamulandile, mufulwe tamufulilwe, ifishinka fyakweba chichipani chifwire chana sampa ngate ifyo ndechitoba, ndechitoba ine ngate ifyo. Lero mwimona kwati ndelandila omwenso ati yolimbishani umwe aa ndemyebe chishinka ichipani chifwire chana sampa nga mwakana ndechitoba ukuchitoba fye bwino bwino. So lekeni nokubepesha ba UPND. Ba UPND balebomba indakai imwe mwalifirire okubule, mwalifirire okulaninga ekyalo, mwaletere kadalism, mwalebula empya shakunapusa, mulepela maule, mwalifirire okuchita ifintu ifyanguka, mwalebloka omuneno akampeneko, mwabloka alileta free education, finshi mwalandapo, eh? Alilipira matalizi, finshi mwalandapo, eh? Napusa withdraw pasho baliuma abantu ichalo chonse balesefya, finshi mwalandapo? Imwe lyonse muchitafe criticize, mukatasha tema politics abo shali branding kulanda pali mausampa nanguli branding kulanda pali pachipani nanguli branding kulanda pali HH nankulanda pa ministers baba UPND. No, bamudala wanje chishinka chirakalipa ichipani bali chitai jack balungu na abantu baletele bakabolala bapompwe basakala bali na ule chipani. So ine chipani nde chitoba mufureta mufuliro ela lekeni myebe. I'm in Lusaka right now, ine chitina muntu awe. This weekend nga chakowa chimwafirwa kulanda announce mukafikana okubika ku date ya convention mulina okuchimona. SCC abakuno ikalamba Zambia yonse ama offices abakuno nalami kita report wonse nga waliva wishi bati ground yali kuripota kushapano ono hapo tunakonka ama project yo mwabo mbere okufuma basatepo bashiri nopo balekere napo bakonkeni nopo balungu kusafika ama contract mwalege ndarama kuma lodge kula mufira mwalondolola ushemise shapwire shani nga ndi bali mwabana emirandu muletarika yose ichipani kumirakana imwe chipani ichipani chifire chana sampa ndechipasa ngata mwapere sampa ndechitoba ine nchitonkwete kuchitoba fye chapwa. Forget ife mwecho shani shani. Taita mulefu okulirira kwa balanda balanda na balanda chifike niko convention imwe mulekana mulefu yakuya chita irigo nani wengasumine fya irigo bashetani imwe mwefimpobosa imwe bamakunkutu imwe bafelya imwe bakafimfita imwe mwabafintala imwe bantala misoka imwe mwebawerewere mwe takwinga babantu byonse batali kafi byonse mutali kafi byonse mutali kafi, eh? Ushe muteti mumfwe kwefile landa abantu amazambiani, eh? Eh, kwati okay mwalibomba lero kuomba kwenu mwalibika matumbe ndarama notukuombera amazambiani, eh? Mwalibomba abeshi b'amazambiani mwalibomba, eh? Nomba mwalelye ndarama imwe muleyibira amazambiani, eh? So nga tulelanda chili brandini bwerereni pa ground mumone kushe nipesa poto walubene nfishi fya lubene chishi chalengere, eh? Tekula chitafe criticize, tekula chitafe criticize bani. So nga chako batumulete alika awe ndiye chipasa ground ground wangalako imwe ground. Kuti ndi mubyabya ine. Nshili muntu wa kunyelako amasoshi ine. Nshili muntu wa kwangalako ine. Nafwa tata ishi tata ni lunshi umulunshi wa mbwa uo muleangalako. Mukepushe nafwa tata ishi tata ni lunshi umulunshi wa mbwa. Walungile mwana kokola kokola nishi kokola ni koko koko alikuchilwa kana lule mwana munina ngananja. Elo imwe muleangala imwe kumelekele chipani imwe. Mulenya. Echipani chifwile chena sampa tulelanda fe chishinka ground yonse life pali sampa abo bonse baba ne milandu abo mulefu anomba lino tukambe kuloshana futi mwala befe atike kabushi na kukwacha nimo mwale tumfya na abantu ine mkashi wandi kuti asuwa perfume ya so much muli kwisa leo muli kwi lesa ni maliotola echipani pere ni mausampa e agreement tule mfwana pa muninana natamupere pesa mpawe ndiye chitoba mwila bepesha na ba UPN ati yo ground no fyabu fifyo mwila bepesha na basampacho ground limbi bare mu bomfya bare mu fundinga no nali myeba ina timukantandalire panganda not even ka go TV news ntambira pa phone not even top star Hello imwe mule isafe nga mwami chira jonse kula chitafa ataki ubuteko no kulanda pali ground na pali sampa akuna ndeni po mule bapanga imwe tamusha timule bapanga echipani mule nga mule landa pali sampa na ground na baludi ni party nishi mule ipa echipani chenu nga tamwishi mufira mwabwekera pa ground panshi palya mwalela ndati muli pa ground muneno ali pa social media ali kuisalero tali ku state house mule fuluka na chijakuzu ganye chijakuzu chirecha kumisambika ero mwaona ule chipani mwaleta ba Davis Mwila ba SG batemenwa ma envelope bare mikaka bambi uko ba Home Affairs Minister uko bali ku Home Affairs bafwire balondera bapera report ya gasing bali ba Home Affairs Minister bafwire bapera report turaifwa tukomfwe chinshi chalelenga turaifwa tukomfwe yacho nakana chakwebati imwe instead mwambo kumona busheni pesa twapangira ma mistakes twarufyenye shani ni mwiso mwali ama mistakes bushama branches yali shani chinshi chalengere turuse ku state house chinshi ba Edgar Lungu baponena ma election kuma stronghold yali yabo chinshi chalengere turuse ku Kaputa batu nyankura ba office nkandiro twali kweti government machinery chinshi chalengere turuse ku Eastern Province nga bwacha Johnson pali ba nani kani aba ba nani kani mulumbura ba muchima nga bwamichira Johnson iba muchima ni echi nayo uyo nako kama program yakwe aya mitekere ya chalo namona kuba chichalo mwalila mfya nomba lenda lefwa abike fintu muoda nomba imwe Johnson criticize talenda nga fila balenda bambi baya bamukushana no twipi baya bamukupuma mashia baya basende chalo chonse kuya moteo mkushano kuya mkulangisha masungwa to twaikale mu Zambia muna wale bomfye sukulu nomba benanga twalanda kwate mwilaba bita ichipani chinena lisopora up to Z chipani chandi ichipani pere lisampa emuntu uli clean abo bonse mulera ndabo bonse bali lamba ndemyeba ukulamba te kwachi baba nefikwa bali kwate olupya baba ne milandu bali kasa nani ukanga bapere voti nani unga bapere voti bali ona ule chichalo so inefyo ndera ndefo ba muninane tafya bombe ifyo ndemebo kweba chipani mupere bayijaka teti basende chipani ichipani chifire cha kulisampa ufurweta ufulirwe ichipani chifire cha kulisampa so ine ukuranda kwandi nga mulesusha nende chitoba nga mulefo kumfana agreement pere ni sampe chipani pantu sampe muntu uli clean sampali bombere kuma ministry ya pusana sampali pali bumeya takwete milandu wochikonchi mwa mfwire sampala ndapo pali aina mashu ya baye jakali bikonka yonse mutafe accuse mu yonse musonta femino wochikonchi abo mfesha pa mashu ya biko ba Edgar Lungu baile pange chipani bambi bale tukaba Edgar Lungu bambi bale ba balungwa chinka kufina kanyoto lero mulebe pesa sampa cho sampa ni Judas Iscariot mwira kwate olufimbira echo mwipaira echo chine echo ulufimbira te usuma ichipani pere ni sampa no sampa no PF ndechipasa apamfikire ni panembe nga mwashama no kumituse mbindi chiri muntu wakwangalako imwe kumirekera chipani imwe ichipani kumirekera imwe ine nalivomapo. Icipani nga tamulefwaya pafwenso fukalulu kucishika. Nalivoma kucishika chama chafwa than ukulachula na abantu bokese mukushupa abantu. Mwalilya indalama mu finshi twasekelamo imwe. Indalama mwalilya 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 and then mwasicha secretariat 1 million US dollar. Tuleumfwa tulefwaya no kusichia copper belt la secretary. Mukanya mukanya mukunya mukanya. Muleyangala imwe kuberekera chipani chipani chakwa Sambeti imwe. Imagine ine nachidabwana sana bambile mairo propaganda bana mutale na bango na batita design na aba bantu fimpobosa ni ba Putin ba mapiete fimpobosa. That's why bali kwata propaganda ibi. That's why ndefwa iro buteko bukonka mupe issue ya gasini. Bantu bale bato aba UPND baleta gasi no matrofo kwishipa. Ni bani bale kazi ng'abantu, ni bani bale shupa nyosha byena Zambia. Baba na propaganda rida shiri abana mutani na rumango lya mbili maibu. Didi fe para zona bafumana bata design na kuma Facebook na wabe na 3 steps behind abena grassroots media bona abena fearless. Bale lemba kuma Facebook huko. Efya fika fika fika. Aba bantu balisambia no makanshi kitushukusambira basambia na nina abachirapo ne ulele mba grade 10 ka na abachirapo kutontonkanya. Ina mbona kwati bali kwata mano kanshi fimpobosa fika fika. Ni fima kunkutu. Propaganda luchero bambire Vice President Nelson Tafikwete. Nemitanshi baishi baba bena bena fearless. Now you know you grassroots media 3 steps behind you. Think baishi baba. That's why narebe babe na fearless tete mufike para pafika bena fimbopoke. Bada bali anshika. Bali kwa 10 units barabe na fimbopoke te bantu bakuberesha. Mwa munofu baisa hapa barafu abantu batabesa pabwe balenda chetule afu abantu bengira ground ira bali afu abantu mota mwaishiba bali afu abantu every day nga mwamukito mwabenge ba youth bana bafa mutsokoni mulya vintu namona pona asangwa po muntu aiza boss ndefu ayefu bamupera boss ndefu ayefu bamupera nkuruti na bakote barabena sicha mutsokoni bamwanga takweta pa kumokuboko kubashitira fya mabunga nde monako barabena fimbopoke balya na ulyo munabole nomba babena bena fearless kuti bashitira omuntu isaka lya bubunga every day babana propaganda uyo 3 steps behind kuti apera omuntu 100 kwacha every day takwatana stance up wemini na mailo ajuku mailo ajuku balenya balela pira echipani ngata sampa nawe ndiye chitoba echipani ndiye chitoba ndiye chitoba abantu abatafu okwafu abantu amafuti soldiers atureteri branding li branding bale ya fempia cha chipani barungu ne bumba lyabo ni bapompwe baleteri abantu abalamba mano bauna ule chipani ero mulaya mule chitali branding li branding kwisa nawe fyali branding takwabe. Bakekala pesa ngebo fine mwalanda bakekala pesa tabakwete omuntu ba o candidate wa mano pali balabonse bali omuntu ulipofu wa mano ni sampa pali ero beso mkulanda tiyo yo takuli tabaperesa mpanishi tabachimone chipani tabakachimone nkachitobe chipani ine wapa ine chifano kubapita mumbali tinde tina aba bachepa sana aba bali mu jamai jakazi batinye ground. Wilaisa mkopa belt wilaisa mulusaka ine bane nga mwafike ponji na mwe ne mfule mwaishiba bantu nga nafukulo mwela bane no shali mwakabamu shiri muntu wakwangala ko ndi mubyabya ndatuse mbindi chimwarekera chimpobosa chisende party ichi pani tupere film pobosa tisende party teri branding ne film pobosa bamakunkutu baputi bamapiete abata bakwete manifesto te kwesha no kulaba landa po aba ba my jackers aba bakwa fati kuchitabe digest chipani li branding yabo bena kula chitafya kyuzumu nabo aleteka bwino chalo bena lyonse ni criticize eri branding yabo ushadi branding ngabaye bati li branding kwamba kulanda pali muntu uleteka li branding kwamba kulanda pali sapana ground. Ifi bantu fimpobose fima criminals. Ero nomba ndebe bati chipani pere nsampa baletali ke chipani ndiye chitoba ngata bapere mausampa ina makankwete kuchitoba. Ero teti bantine nokutira this weekend ndi mulusaka muno ndefa mulande buno ba MC Sofu mwala sanga mathematics enu mulebo mfyoko ni mfa mlefo kupela ba mundu bili bukia teka. Nani wingasumi nabo bantu mulefo ngwa mulefo kutuleterera imwaini. Kuti mwapera chipani ba mundu bili imwa. Muletwangasha sana imwe. Muletwangasha sana. Eh? I think kwati namuya sana imwe ba imwe mu Jama Hijackers. I'm warning you. This weekend tulefwa chipani mulandepo ifituntulu. Natumfwa mwalikwete meeting. Mwalikwete meeting after ilako meeting mwakwete ya MCC. Mwali yako ikala ba MP beka bekoko. Mwaiba ba Lubinda. Tumwate convince ati balungu bena tatule bafwaya. Nomba filafine na myeba balungu teti babwere balungu nga babwera ni treason ko bakaka. Bali lufyanya fintu fingi sana muri kino kyalo balungu. Nani wingasumina okubwesha fimpobosa? Nani wingasumina? Bulobupuwa bwale chitiko kula bule ndalama ukula posa ikaposa iko kula uche ndalama mule tumfya mazambian mwina Zambian chipuwa kusamkula pera fe 40 na 40 mulangasha abantu imwe echipani pere ni mausampa no sampano PF nga chakweba fe chipani mwapera baijaka nkamituse mbindi bonse amoni iyo baimwe muchaijakazi ichipani fe nga mwachisendechi ndinokumituse mbindi nkamituse mbindi nkamitusa mbindi mwaliona ule chalo imwe mwefi mpobosa ba makunkutu baputi ba mapyete so nga chakwebe chipani mwapikisha fe mukayevota pafine mwachilo funtungu last convention ilya bamisepere kuli sampa ndinokumituse mbindi ero mukamona kamitusa mbindi chakaseke nokusekawe. Nkalamitusa fe one by one na iso unatusa mukalaenda mulefimba mumala morning you ndinokumituse mbindi mwaliona ule fintu ifingi sana muri chino chalo imwe mwaleipera fya macontract indalama mwaleibulira fye kumabanki uko mwamwene kwa chilimbi namufika imwe tamwasha tikwali banokulusa mwasendere chalo kwa chikatwishi bakado kulauma bapolisi amapi imagine kado kulauma bapolisi amapi balungu kana umfwila ba opi moneni fibaishile unaule chicharo kuli aba bakada balekelesha aba kada afika pa accident kwa chipolisi kula mtu wa mapi ba polisi tabachindeme na mbapara chinda polisi nangu na umona na uniform na polisi bwino bwino adina polisi nga bamusanga na polisi uniform ni ishi kumupuma tetule lingana na ifwe ngana washa uniform polisi kupuma tetule lingana na ifwe so nomba inena nambo kumituse mbindi ichipani ngata mwapere sampa ndino kumituse mbindi I'm warning you ndino kumitu era finde meba fishing mbindi nkamitusa ena tamakashirye bwino eshe mpya mwaiba mwe mule mula wachinalila bako shala bako mpya mwaiba imo baimo mjama ijakazi mwaiche wandi ground mwaiche wandi ground fipase VPF fipase nakusuminisha chansambu mwaiche wandi ufipase ufipase fye fipase fibwerere kumunshi fyali fili okuteka ekyalo fyaleshisha fye mitototo. Mwabuka shani shani mwabuka shani mwabuka pafola apa ine ndefu kulandako ba PF ninshi mwaberesi mulando kwe bati uli onse alando kwe bati nshalile mwene mu chipani then bambi apa pamafola apa pene ifo twalimishi pabwino bwino efyo mwatampile business yenu nokuponera mu chipani tamwalikwete fili fyonse lero mwalisombola bambi mulachita amamotoka bambi mulachita ama business yalekana lekana badi uli onse waisa pafola apa alando kwe bati ne MPF tapalefu nachitamo so mwiwalandefi ine ndefu amukanjebeko abakwa abaishile tabakwete fili fyonse mu chipani abasombola ama business yawe yalenda bwino mukalanda amashina apa olo mukabike list kweba ati twamuna mu chipani abasombola nyaba kozi bambi twale mimona kukatondoko mwale odo tuma motoko tuma waya lelo mulachicha motoka aya nyu amona mulachicha motoka aya nyu bambi tamwakwete na mayanda bambi mwali kula so nomba ine chimfurunganya bonse mulakano kweba to ine MPF tapawo fona afuma na fili fyonse ninjini bana nomba aba sombola mu chipani ni banani mukanjebeko ine kozi nshaishiba kamurefu okufuala uniform imbi kulanda fye kweba trefu okuchinja trefu okujoina kozi twalisha politics ofo yaba kwatufuye bambi yapangile PF niye mwe muti nango bambi bakoserera apa balirando kweba no. Balani ba MMD batamfyeni, balani ba nani. Michael Chilufya Sata afumine mu MMD cause ndeibukisha Michael Chilufya Sata apangile PF ninshi aba mu system ya MMD nokwisa chita publicity mu 2001 ukweba ati apa nomba naya ine mulandu wa ma adoption tabamuchitila adopt pakupyanika bachiluba pese ba mwana wasa. Michael Chilufya Sata tabali mushile, tabamusalile ukweba ati bamusalenga kateka wa MMD. Efyafumine mu Michael Sata nokupanga echipani cha Patriotic Front efo naishiba ye wamona. So imwe bambi apa pamafola twalimishiba bwino bwino sana background yenu, mwale popa popa fyo tuma moto kutuma wa katondo kulya tulemimona. Lelo mwalikwata ama big business bali mule pontera PF yakwe bati nshalile munga mulefo kwabuka kwabuka fi. Nga twashama motoka twakula na mang'anda nshi PF yatukulile. Fo twalebika mwendera mu PF nga tawaishiba. Tukwebe ati twalingishamo sana twachitamo invest nosombolamo mulekwata information pa bantu yama noti nga mwamona abantu balekula ati ni PF yabakulile, mwamona abantu balensha ati ni PF, ni PF. Bombe shave chibusa ngolechizekera ati pati ukukupere fintu wakarachita accuse abantu ivyo vino bo wamona ati ni PF yabakulile, bo wamona ati ni UPND yabakulile. Bombe shave chibusa. Nga twashama motoka twakula na mang'anda nshi ni PF yatukulile. Fo twalebika mwendera mu PF nga tawaishiba. Tukwebe ati twalingishamo sana twachitamo invest nosombolamo mulekwata information pa bantu yama noti nga mwamona abantu balekula ati ni PF yabakulile, mwamona abantu balensha ati ni PF, ni PF. Bombe shave chibusa ngolechizekera ati pati ukukupere fintu wakarachita accuse abantu ivyo vino bo wamona ati ni PF yabakulile, bo wamona ati ni UPND yabakulile. Bombe shave chibusa. Businessman tengishe ndalama mwakwe bati teta pange profit. Businessman kwingishe ndalama olelolela profit. Kuisoko kuinoko ungengishe ndalama mu chipani nosombola mu ifiri fyonse. Ni business yoyele panga lo skyli. Businessman yengisha indalama mu chintu chakwe bati nchampera profit. Efo na ishiba ine businessman tete yengishe ndalama mu chintu chakwe bati chimpere profit yabu vivyo. Kabiri yes twale yengisha mo kuma chimbi chokasombola. No sombola. Kama munga mwaleria akulire ni mweka. Wonga waleria akulira weka boy. Wonga waleria ule umva bwino akulira weka futa ine parwa nditapava. Eba bona ngo umo politician uyu arakwe bachari mpera bona ngo 1000 kwacha. Nothing. Bane tsina kulumbwira pakamba bali nango 50. Ubona pera po. Mbali nchata tilumbula machine. Ajo tsate mwafe ure kweba kweba pakamba ngali mpera bona ngo 1000 kwacha nango 900 kwacha yamaka. Nothing. Politician boy bafo okulada mu bantu bena tabere fo okufuna. Politician ngakupera boy ni handout uitemwa sana ma handout. Ozukala chita accuse aba bomba chobalire mu PF takwaba bade boy bali kwatela kisana. Caliwama alishibako no kwishiba ati twalepomposha imyotoka, twaleshitisha amabati ne fisati. Caliwama alishiba no kwishiba. Caliwama alitumwine, aletumwina no kutumona uko twalepomposha amamotoka. Umuntu ngo ulepomponsha bakamba kulayo ulesela, kulayo ulesela, kulayo ulesela. Kwati bakamba paba no ukanya ukufuma mu PF, abene bakamba bakwete ama ministerial position baresha PF ba mu kujoina fimbi fipani. Mba wati mu supporter nankwati bakamba walipanga covenant na PF. Pove bakamata mapo na player afuma ku Man U aya ku Chelsea, afuma ku Man City aya ku Arsenal. Wafa okwenda kuya yamo wamona cha ukuta kuli wama kulifya matufi kufumako aya kumpi. Ngabaye tupere pafena nguni jiri ya kusapa efisari matoyatasha. Ifo ni bari abantu abatasha. Nango fene jiru fe bakamba ya kusapura kapenta. O twale ngo kapenta ku prison na supply niko kuku isoko ngatola tasha. Nothing, nothing. Not even nangufama toothpick atinga bali bakamba ama toothpick ya bali cleaner ko to twachira vengela vengela tu ikaite twakuti nothing. Ero umuntu aliranda bakamba out of jealous. Afunye mpo fe jealous aka kwata na yena. Lesa wabo lesa tapawa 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 wapata. Akampera no kuchira na pama politician obo alumba lumba. Ngareka fo kurumba um politician achita concentrate mukurwisha akakwata. Ngafunyapo fo kumona politician kwa chilimbi bale sebe ngamuchita change life akakwata bwino bwino esa tapabo wapata. Kale twatampa okulwisha ifwe. Inero ntunjire pafula apa njirumbwire kwe bati of you ta walisombola nango yombika chingani nani ndumbwire kwe bati why ba PF tamutasha then in a few alikwishiwa bwino bwino sana tapali na politician uli onzonga onganje kwe bati tampo kuchita few ine nalikwishiwa bwino bwino sana kufuma katondo nalisanga katondo nimbiwe tawishiba omuntu olelanda nange nalikwishiba wali supporta PF walifwale chimpompo cha white na nomwinko kakira kumotoka kunyola nalikwishiba bwino sana bawolefo kweba nyishiwe kweba nalikwishiba bwino ekatamitilepo okupenda abantu abakali ku katondo ba Bongo ba Lewis ba Blaze Katuta akabaso abachairman bamwira balumbula kwa bakali abo So nalikwishiwa bwino bwino inisha chilumbula kwe bati ofio mwalikomboka bwino nangu yo muno mwalikomboka bwino then tamuleta shandandiro kwe bati ba PF tamwaishiba okutasha tamwaishiba okutasha bambi baleshi chempo kusoweto bambi baleshi chamadi pa town center apo bali abalandi kwe ba mu PF tabasombole elections. So ine chachilumbula kwe bati ofio walikomboka bwino tawuleta no ndandire ba PF. Wafya mano twamwe ama helicopter bareta repatriate yalebwera ku Zambia atayimbi balesenda ku South Africa okubwesha. We are not saying people should not acquire wealth genuinely. We support that. But kumo awo bane tusite support awe. So akulumbeni, akubalumbeni. Mulebashindika no kubashindika ku makoti. Ine ne mwana wa nshiwa teti. I will use that time to bond with my children, with my boys. Caliwama alishibako no kwishiba ati twalepomposha imyotoka, twaleshitisha amabati ne fisati. Caliwama alishiba no kwishiba. Caliwama alitumwile, aletumwa no kutumona uko twalepomposha amamotoka. We muntu ngo ulepomponsha bakamba kulayo ulesela, kulayo ulesela, kulayo ulesela. Useko washuka shani lelo tamuvukile na trauma, but rest for Mpundu valanda ati government ichita apologize kuli vakatolika abo ba Telesfo Mpundu baliamba ukwenda mwe ndafo kwishiba ichachitika eba Telesfo Mpundu apo chishibapo ili pa newspaper, but ili pa news pa Hot FM apo. Epene ndandile ni ba DK balandile ifyo balechinja ifyo fo balanda amapange yo 2090 anti umuntu they expect abantu bakafika until 2090 umuntu ngakota bakachinje na constitution bikabe fe kwati takwakabe na ama other political parties yonse abakayapwishe fe bakaleteka fe. Because balikele mu opposition ine telefone ndandile ni badiki abalandira kachero hapo. So mwabula picture yandi mwabo kula chitana nkani chaini kula pishana mfima sereka mwabula picture yandi mwambo kupishana mfima sere alilanda na chidike chiba chituma fye panocho cha janjira na nguchitukane shani mumone ita chibweshamo bai chituma chidike pano bai chituma. Bali chituma chidike. My sister mwifyo bai chituma chitachifulangu achituka shani techifulwe. Awe na ine Salome. Me, I'm with you guys. Ni fifi ne fi wasunga pano fi we fi e fi amu report because Thomas ni munu ala Thompson ni munu emu alanda. His Facebook is clean. Ni munu mwine emu alanda. Eko fi aire so chirebera pana na banenge ati order. At careful apano pene. Ala bera neko mchinji. And you know, Kylie, but man, sorry to say, but man can but promise he's petty like that. So it's possible because he can plant other petty people who quite especially when it comes to advice you hapo. Oh, one day I don't know. You know, that's why from the word gonna land that show. Ocho wachishira adich. That's how country was here. Won't say UPN na banyonyonyo. Wengi walaya. Pamna ndo kwa chine chidike cha mwevu. Bala shara kuisa badike. Ebale. Pano ebala ya badike. Bala shara pesa na banani pano. Bali tusanga pano. So you shouldn't be very comfortable to think you stay here. He has to go. Allah, bali tumpa sana. What did he post? Even him, he just got it from somewhere, whatever that it is. Nengi dike ewala kumapopano dike owa ishite mailo bule bushiku ewala satupange mfine. Afu mefie ale ya fie dike because dike has proven first of all he's tribalist. What he does for that's why isho no kuishi ba ifwe. If you're fina Thompson fish achita. If I can go back to my conversation, Thompson taskana sana dike ngaskana ni mwana Matilde fefine ona dike chini. Awo chalitumpa tobo chise pano leo chiletukwa manja ine ninsanga kwa ama audio pano yonse balanda abantu kuri group iyo group iyo group iyo ku Facebook yonse ama audio bashita discuss ndeyasanga ba admin ni banani banshi baba muno mwina baba muno mwina ba iyi group at I love Kalimanshia. Ba admin. All these can be contributing factors. Tike iyo yamene natume link iyo ya Facebook segurani muvere maodi vonse veva makamba pa media pa apa manje dzamba check type vonse vipeze koko sister yo picture acho pa Facebook ili na dafe kuli yo page cha Love Innocent Kalimanshi isule mmonene ero mfwaye ba admin ni banani aba ine page. Iyo group iyo mfwaye ba admin, 'cause that's why lately ninailekana okulanda pa media, walanda fya ma audio kuyumfwira kuli ine group. Ba admin ni banani aba iyo page iyo? Awo nshakwata nafye nencito ati ntampa okufana na ba admin emo balira abantu kubomfwirako olusi abantu balacula pa kyalo pano emo balira. I don't have time, I'm very, very busy. Balacula abantu, so it doesn't change my life, it won't change my financial status, it won't change my marital status. Tapali filipo apa tapali nokuba. Zinitakinga imbwa wamvera ngazona kutumosa zinitaginga waufa ifene ine nkakutuka chishinka shakwata no mchinshi ndasalula ulo wikaweke shapo kuntaginga fuchidini yoyo ule umfa tausho nopombukile wikaweke shapo mwana wa mbwa, mwana wa mpofu, wikaweke shapo nekulofa ule pano peni hata we mwana wa mbwa iwe. Power. Power mwakwata yakutinishako abana babanenu. Iyi power mwakwata, iyi power mwakwata yakwashima yabangeng'ande yakusonkera badike n'abanenu. Power mwakwata yakwashima, power mwakwata mukebukisha, power mwakwata yakutinishako abanenu. Power muletukana abakumushi wazaweni lero mwalanda kwati mwira pango tuntemba mulodi wazaweni kupango wazawewe kupango chantemba mulodi wadike mule ichindika ino mule ichindika. Cho chine chidinyongwe echatumine picture eyo, but you know what, it doesn't change my life. Echatumine because it's the one that posted that picture here, so echaile mukutuma thinking please twalikwata fimbi fyakuchita echatumine picture icho nichailetere pano. Anyway, I'm not even upset. Naikwata fimbi fyakufunga nafulwa marabisha 18 hours, 18 hours post na 18 comments. Kwa fyole umfwe mimbo cheka cheka bano bebalezi kama diru balina shomutumba chena chikafuafe chileshana. You die dancer busushi bweka bweka isuko omuntu amba kupanga plan pa life echisosowe nombole munatinga walishe nyimbo shiro chara bashani. If we are way above such kind of stupidity, we are way above such kind of politics. Okay, we have our brothers and sisters who have married Tongas, we have our aunties who have married Tongas, and so we have Tongas as our direct relative, and will not succumb to your stupidity, foolish idiots. Ule munatinga walishe nyimbo shiro wala chitenshi. You're only representing your own stupidity and not bring us this your tribe into ridicule. Wechipuba iwe atase abaro balina plan balefu endalama chilefu enyimbo mufoni uluchero chechita download nyimbo wembwawe. Bushe abachitefi ine if I am a victim of this bullshit. Mulafola mulakusha mapeji yenu nangushani balumendo bantu abakashana tabachitefi nishile kuchitefi ufola ku Facebook ukwata popularity ero bantu tuseka nabo ebachita fyonse nokulya nabo ebachita fyonse abakaya besu ebachita fyonse nenga wafu oh nimnoka tuli pansi chandolo bachitefi tebekana bwino they don't even live large niniza wilenga fyonse efi limbi kufola taokwata nendalama kutumpa fye jealous, hate, bitterness eilenga ha. Muntu wanje abachitefi bakaya besu ebachitefi. Ebacita ifi fokubifisha abantu amashina. Ine naine nomba nalifika pe pali I don't care nata nga mulefola ngemo mulesangira akapiya kushitisha ama voice note kabi twaleni ama voice note. Nomba nalemona kwati ifi fyakuba fyalipwa kanshi epo fichili. Abo nga fyatwalila kwena exit button naliishiba bwino. Naibomfya bwino nomba apa. Bakaya besu abacita ifi. It's people that we eat with. Bashinga balomfwa bwino limbi okonawisha abantu amashina kapishi. Elo welo ulecita ifi apa nomba muntu waba pano pene pa blog alisula ka page. I hope you guys get paid. Kuzi mpiye shichitamata muchalo ino nshita. Muntu lekole finso fya abantu batuli itaule na bwino. Awo bane. Kwene ifi fyakwanga fyapitilira awe nkafuma. No kube no nshita nshilya. Shilya nangu fye panono. Aikosa muli ba HH kwena nga kuti wakosa fye. Ule umfwila nefya upapana pa Facebook pala nchita irritate. Nifyo nokupwisha tu mutu wote twaule umkashana. Alala mimi na imwe. Sebenza lokwati la kaja kazi. Fyanchita irritate. Shikwete mpia ndiye umfe fya upuga. Au badumendo mwalikosa. Mwalikosa mwanji. Awe ine baliyeshesheko but. Atiweke uchanga tabwapwa. Flag tayapo napo. Mule luisha badumendo. Ulwisha fye. Umwatwala tuvoisa mtwala ndole chibeshani. Mwalafola indi alafolesha zaka beki. Ndo mfuati wa ma influencer balafola. Kuma YouTube huko. Nimbi nabo balafola. Survival. Chanda umuntu aikere fye the whole day. The whole day. Kolonga ni koto pantu ni it's like it's more than an hour. Na na chitafe click up it's more than an hour pali abantu abengi full. It's more than an hour of doing that. Awe tulofakolo. So when we have created employment even us. So I think there's nothing wrong with creating employment. We've created employment. Alo ri pano ali pano. Pantu ilya screenshots ni mbachi WhatsApp which Thompson is this? Nani wachi ni banengi ni mbachi ero ya chiposto apa pene that now muna apa pene ati ichiso chandi chile trenda na ya cheki na benero bapostira ali pano pene. We are feeding the nation, but people don't have time. People have got so many bills to pay for them to sit down on Facebook and start listening to rubbish. Naidabwish namafoto ya badike waposa po kamunani bale pika kalisabi kaliande. I saw it on this fora akalisabi badike mafoto Mr. Chacha na sake sort of briefly na mwana choku suspect. This is where the whole issue is coming. This is where the issue is coming from. Achieve. That's the reason I've seen some people, they have now just stuck to texting. I want kufaya nziri uko. Chanda umuntu aikere fye the whole day. The whole day. Kolonga ni koto pantu ni it's like it's more than an hour. Na na chitafe click up it's more than an hour pali abantu abengi full. It's more than an hour of doing that. Awe tulofakolo. So when we have created employment even us. So I think there's nothing wrong with creating employment. We've created employment. Alo ri pano ali pano. Pantu ilya screenshots ni mbachi WhatsApp which Thompson is this? Nani wachi ni banengi ni mbachi ero ya chiposto apa pene that now muna apa pene ati ichiso chandi chile trenda na ya cheki na benero bapostira ali pano pene. We are feeding the nation, but people don't have time. People have got so many bills to pay for them to sit down on Facebook and start listening to rubbish. An hour is a long time, Salome. An hour is a long, long time. Apostile mailo muntu and 18 hours ago. Lero 17:32. 17:32 muntu wandi. The page needs ilefwaikwa kuichita market. Ba admin bailya ile page. Twebe ntuichite market not if you. Ha? Kutweba tsawe lero shituke ntuichite market page. Kuchita baleposa fye nshita. Balechululuka fye abantu. Nomba umone nani kane uone ndani we shikayombo eh, amene atuma iyi bamuziba batu batukana ine futi nachijene nabachita chane eh? Abamuziba mushemusha amene atuma uyu manje batukana ine bantu bako ubaona shimwana wabamona abantu bose yalikosa kulimbi futi linki mbi batufunyishe na Matilda Lutando 9 iliko some person amene I think anyway. Natotela muli nani pantu namona ukweba tuleya uleisuka wamba okumona nokwishiba ifyo tulelandapo. Nomba ndefo ukukwibukisha ku cishinka cimo eco ulemoneka kwati limbi walilaba. Bushe uleibukisha ukweba ati lilya twaleisa ati twise ku 2021 general election abantu bali bakene ba Lungu both mu cipani na kunse ku calo. Uleibukisha ifyo? Mu cine ne cinga ukufuma panshi ya mutima obe, bushe uleibukisha ukweba ati ba Lungu bali bakene ati beya for third term, because this was called the third term. That is a fact that will remain standing. Bali bakene. Nelelo line ndefu aiwe na ine tusumine okweba ati umuntu nga talipo background kulingana ngefyo lelanda nangu umuntu abantu nga tabamutemwe ne tabale mfuata bamupokelele tatufile okuya nankwe iyo. Na pale ababene 9 for your own information. Pale ababene 9 ukuimina fye muchine ne chishinka ababali 9 abayiminina. Pawa fye umuntu mo wapulamo. Tete atemwikwe kuli bonse, but pali ba umo wa chimfya bonse 9 epo aba ifyo fye na iwe na ine tulesumina ati chishinka. Number 1, balungu bali bakene, bali bakenye ukuya for third term mpaka batuchita under, I mean batuchita drag ifwefwe chipani baya itwala po ati balaba ba president. Okay, twasumina twebeleni we chiliveta palofo twingachita twabeba as you go for running mate kanshi buleni umuntu wala kwata koilya wala chita build interest ya abantu muri ifwe, because already imwe abantu nabamikana ukuya for third term because ifintu kuma last na fyambo kupela. That was the reality at that time. Tupeleni ko umuntu running mate wa abantu balasumina he went on no kuyasala bankandulo who was already a rejected material by the national youth folk. Okay? Ero nomba ili again twaisa batalika ati awa amwe atupela tabali bwino baishile yasuko kweba ati ine ni nsala ni fine ayo kasali owobe. Na imwe nshita yenu ikafika kasaleni wenu. What happened? Twaliponene mnina necho chishinke cha background. That's why nangu abantu wabutukira okuya konse yo kadalizmu yalengera titupone yo chinji. Parapeni mu 2021 nga twachinjishe fye balungu kubachinja fye twayana humbi. Nga twalipitira my election, this I can tell you. We are now speaking reality. Te kusalula te kuchitasha ntulelande chine ne chishinke cha background. Nokulolero okuchitana nikana tyo postmortem yalelanda chantakuli in summary. In summary postmortem Yesu ilango kweba ati balungwe balengera tipone bantu mukwififya bali bakene ku bantu. That's the truth. I know we hate the truth. I know fwe bantu twate echishinka ili ngili no muntu ngalande echinka tulafula badi chondelanda echishinka pa ground. First step abantu both muchipani na kunse bali kene ko bati balungu cannot go for third term. After all it is against the law. Bali patikishe mpaka baya ibikapo. Ifo fwe ba muchipani twasanda toke kanshi fitwa pango uyu mupuso kanshi pali running mate tien tubike po muntu wala kwata wala twafuisha. Tuleafwilisha tuchite build confidence mu bantu. Ewo tuye nankwe. Nakabili baisaya na ma imposition yabo yo ine ndefwayo oyo. Abamwabula, she's already rejected by the national youth folk. Bali bakana kale. Takuloko tule ati awe ine ninsala kale na mweka saleni uwenu. Parapenepo twaponene. Therefore, if yakulanda ati postmortem yali anga kadalizimwe yale ngele ifinshi tefyo mukwififya nga mwalipwisha ama proper political analysts, they will tell you the reason why we were butchered out of powers by PF. It was because of one reason: we went with the wrong candidate, period. Nothing like cadalism, whatever. That cadalism was instilled by the same candidate's weakness. That is the truth that we're speaking today. You forced us, you forced me to go that way because of the way you are coming out. We want to tell the truth. Ulelanda fye muna tend to be careful. Indeed, this is what I'm also saying. Let us be careful. Abantu ekyo bakeni mwibapatikisha. Ichalengele ba PF tupone twaire necho abantu bakene. It was because of the wrong candidate, not because of cadalism, not because of corruption, not because of arrogance, not because of whatever, but because of a wrong candidate. We were forced out of power. So talking about issues to do with what I think that is very wrong. My submission. Thank you. Kwena mwe bantu fimwe tuleumfwa kwensoni nga tulelanda walolesha wafukama wapepa nelo walanda wapepa kulilesa tukwena mwelesa efyo ndesapoti chinshi ndesapoti lefi chinshi ndesapoti la babwana bakainde ichilima kwena mwe bantu bakwalesa nangu tapasoswa mukasuba katande munwaka monse bo ebo mulende monse nga twalolesha ukuchite. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.